Yes, mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya wakwa, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue wa Mbenda, no wĩmbĩte kala kamwana ka kũyũ Kambanĩ, na twĩ Kamba Festival Season 2 kana second edition. Na ũtolo ndũ nĩmũtavisye mashabiki, ngamũetea mwini after mwini. Na nakilio nĩkimĩte round vano na mbokomana a mrembo, a very good friend. Karibu sana mrembo. Thank you so much. Thank you. Ngambe ũsyaĩĩsye mashabiki wala, by the way, wambe ũmatinĩa mũno. Hi guys, mko aje? Tuko hapa Kamba Festival, tunajienjoy, we are feeling good. Kama hujafika hapa umekosa kitu kikubwa sana siku ya leo. Nĩw'o katika background, nĩw'o ve wathi vau ũkũnĩtwe nesa. Wathi ũsu wĩw'ĩw'e ata? Wendee nesa wathi ũsu. Nũndũ ndikwĩw'a ũndũ ũkwasya, but wathi nĩ mũseo. Now, tunene kĩndũ kĩla kĩkwĩtwa award. By the way, congratulations mũno nũndũ wa kũwin award, Eta Award. Eta Award, ũnawinĩie category ĩva? The most hardworking artist of the year. Wow! So, mashabiki nina the most hardworking artist of the year 2020, 2024, eh? Yeah, 20. Unasindana nao katika category ĩsu? Category yakwa ninayo na andũ aingĩ, lakini nikaibuka mshindi. Of course, ve ala maybe tũtonya kwĩthwa twĩsĩ. Tũtavye andũ elĩ atatũ ala mũnaĩ, we are just appreciating, eh? And we are just recognizing them. Nditonya mention masyĩtwa nũndũ ona angĩ ndĩsĩ masyĩtwa moo. Lakini ve ala mashabiki maybe matonya kwĩtha mesĩ. Kwĩ ala mashabiki matonya kwĩtha mesĩ, yeah. Na ndũkwenda ũmatavya? Bora mashabiki nye nĩnasindie, I'm the most hardworking artist of the year. As you know, nĩthĩte ngĩlecha mbathi after mbathi. Kuma 2023 nĩthĩte ngwina mbathi mpya mpya, as in, nimekuwa very hardworking. Yeah. Ĩsu nĩyo naĩ award yaku ya mbee kũsinda? Ĩsu nĩyo na award yakwa ya mbee kũsinda. How was the feeling? Ĩla wakũniwe simũ we, no, mwasinde vau, watavaswa mwĩ katika venue? Twataviwe katika venue. So, I was so, mimi nilikuwa tu nabonga mastori huko na watu. So nikasikia Gladys, hey, everybody was like, wow. Nilishtuka actually. Nilishtuka 'cause sasa sikudhani kama mimi ndio nitashinda 'cause sikuwa peke yangu. But I Mũndũ ũkwĩtwa Gladys. Eta Award nĩnethĩwe na so many questions na etha na discussion kũla katika mitandao. Nũna komenya na discussion isu na wakoma nasyo we tona participate ya na tona sindie. Unonie mashabiki mena point katika discussion yo? Ndinalika mitandaoni mũno ngasisya measya ata. Kĩla nĩnonie, nĩnĩnonie interview ĩla tũneekawa. Na ve syĩndũ mashabiki sitanamewĩthya moyo, that is what I can say. Though ndina go through their text messages nijue ni nini, but najua lazima waliongea. Okay. Yeah. Tũkwenda ũguzi o vanini wa celebration. Andũ manokie ma celebrate mũno, by the way. Na tuona kwĩna ũtanu mwingĩ piũ. Na wethĩa katika discussion isu kana katika celebration isu, ve asanii mananenie words. Actually, to be specific, ve asanii ma gospel manethiwe maineena words ona sitatamũkĩka. Ona sitauma kanyw'anĩ wa mũndũ. Ĩndĩ si nũnakomanie na interviews isu, kana nũnakomanie na ndeto isu asanii asu manaweta? Ũnasyosie ata we ta gospel artist? Nenda kwasya kĩla mwini ethaa ona ũndũ wake. Kwoou mũndũ kũkĩla anene kĩla ũkwenda, isu nĩ decision yake. Na kĩla ndonya kwasya nĩ kana nĩtwaĩle ũmanya kana twĩ aini ma gospel na twĩ kyeni kya andũ ala angĩ. Twĩete tũtavany'e ndeto ya Ngai. Na ĩla tũneena syĩndũ imwe ta isu, twĩkwĩtha tũkĩka andũ nesa ala matwĩthukĩĩasya mbathi sitũ, kana eloeli ma mbathi sitũ. Na ndũkwona ta wĩ mwini wa gospel, na andũ asu, asanii asu angĩ makwĩtha meũneena ndeto nthũku kana vulgar language, ndũkwona ta meũmwanangĩa inyw'ĩ ta gospel artists? Wĩsĩ, kĩla mũndũ etiwe weka, na kĩla mũndũ aina mbathi syake weka. So maybe kwĩsĩla kwa kũneena ũu, maybe mũndũ ethaa ayĩyaka, you never know. Na mũndũ kũdecide kana ndeneena syĩndũ nthũku, isu no decision ya mũndũ mwene. So ndwĩsa kwanangĩa mũndũ nĩkwĩtha nũneena naĩ. Ala makwendete makakwenda nĩ kĩla wĩkaa. Etha nĩnaa mbathi nzeo sya gospel, ala mambendete makasyenda ũndũ silye. Mekasisya ngania aisye ata kana ata. Yeah. Na ndũkwona gospel industry te vakangiwe matakaaya, vakangwa syĩndũ nthũku, kwĩsĩla asanii amwe specific? Nenda kwasya ti ĩndĩ andũ manambĩĩa kũneena syĩndũ nthũku. Ona mbumangano no itũaa kw'o syĩnambĩĩa mwako. Na kĩla ndonya kwasya, isu ti visa mũseo. Kũu nĩtwaĩle ũsenzya ithyĩ ta asanii ma Ũkamba. Ti kwĩtha twĩ holy kana tũyĩene naĩ, but ĩla twavika vano mbee wa mĩtandao kana mbee wa andũ, nĩtwaĩle kwonany'a visa mũseo na tũyeka kũumangana. Mbumangano vai vandũ syĩsitũtwaa. Okay. Kamba Festival edition ya mbee, nĩweethĩiwe ũyĩvĩa andũ fulani, mashabiki maku nĩweethĩiwe ũimaĩvĩa tickets, eh? No ũtũlilikanie syaĩ siana ata? Nĩnaĩvie tickets mbingĩ sya almost 30,000. Yeah. Second edition, wĩvĩie meana ata? Second edition, kĩla nĩkie kĩnene nĩ kũwa ticket ya 20,000, na neeta mĩrembo tu yũke yĩkale vau. Oyu nye ndũmene ndilye vau, ni warembo wamekaa hapo. Kwa hivyo nililipa hiyo na nikarudi nikapeana like 10,000. Nikalipia watu wengine. Gladys, nĩwĩthĩĩtwe wĩ very supportive kũla kwĩ mũndũ ũkwĩtwa Nicholas Kioko na Ricky B. Is it, are you supportive to other event organizers? Kana nĩ kyaũ unique kĩna mũndũ ũkwĩtwa Nicholas na Ricky B? Nenda kwasya, ndĩsĩ nĩtwĩta ata tũmwana tũũ twitũ twa Ũkamba. Nĩtũnaumĩlile na kĩndũ very unique. Na kĩla nendete, nĩnendete andũ very hard working. Mi niliangalia hivi nikaona hawa wanaenda mbali na wanahitaji tuwashike mkono ndio wafikie lengo lao. Nĩkwĩthĩa oyu kũyingwa mawĩa. Na yu ũkatw'ĩka kĩla mũndũ enda kũthi kũandĩkwa ovisinĩ, ithyonthe twĩso make it. Lakini ĩla mooka na kĩndũ ta kĩno kĩtonya kũma sustain in this difficult life, nĩtwaĩle ũmakwata kw'oko, na nĩkyo kĩtumi nũngamaa namo na ngwendeea kũngama namo mpaka ndatĩka ya mũthya, because they are doing something very unique. After Kamba Festival, nĩkweethĩiwe na interviews na kwetha na maoni ma andũ, mafans na aini. Gladys, to be specific, ve aini mookĩlie mabenga masya events sya Kamba Festival nĩ sya ũtukũ na nĩ sya alevi, na ve aini ma gospel maĩle kwoneka vau. What is your take? Kaũndĩ akew'a. Kaũndĩ akew'a, lakini ithyonthe twĩ Akamba, wĩna secular, wĩna gospel, ithyonthe twĩ mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩle kũka kũtumbuiza mashabiki maitũ ala ma gospel makatu, ala me vano ti kũmaanisha onthe mayĩthukĩĩasya mbathi sitũ. Syĩthukĩĩaw'a nĩ alevi, sikethukĩĩw'a nĩ kĩla mũndũ, na mũndũ no asenzye kwĩsĩla kwĩthukĩĩsya mbathinĩ sitũ. So ndikwona ũndũ ũthũku aini ma gospel me vano mavulanĩte na aini ala angĩ. Sioni kitu mbaya. Hakuna shida yote. Nye ndikwona thĩna wĩvo, ithyonthe twĩ ma Ngai. Ũketha yu tũkĩtĩte ũsyaanĩw'a ĩ, ũmwe aina gospel na ũngĩ aina secular. Tũkĩta kwa ana asyai kana kĩla mũndũ akĩta ũthi syake. No twĩkalile vandũ vamwe ta twĩ syana sya inyia ũmwe. Okay. Yes. Tũiminũkĩlĩlya, nĩenda ũneenie mashabiki maku kana ũmatavye ũndũ kuhusiana na award ĩsu ũneethĩiwe ũisinda. Nenda kwĩa mashabiki makwa kana nĩnĩnethĩte ngĩsinda award ĩno, nĩkwĩthĩa nĩ hard working. Nenda kwasya, nĩngwendeea kwina na kwina, wĩse kwĩthĩa namũtumbuiza, o ngĩtaĩa Ngai, na kwĩthĩa twĩ vamwe ũndũnĩ ũũ wa kũthaitha Mwĩai. Ve wathi ũtonya kwĩtha wĩ ikonĩ, na tũtonya kũ expect ĩndĩ mũndũ ũkwĩtwa Gladys? Kwa ũyu ndĩ na wathi wĩ ikonĩ, but very soon nĩngũlika studio na ngwina. Okay. Collabo? Mwei ndwĩthela ndaleketye wathi ũngĩ. Ndikwasya, ti collabo. Ve collabo ũtonya kwĩtha maybe ũi plan, na ĩtha ve collabo ũtonya kwĩtha ũyenda plan ĩ. Ũtonya kwenda kwina collabo na mwini wĩva? Ndonya kwenda kwina na mwini ta Guardian Angel. Okay. Yes. Na Ũkambanĩ? Ũkambanĩ vaingwa. Yes, mashabiki wa Tolondu nini, mũtavisye, twĩ na mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya. By the way, you are so beautiful, huh? Oh, thank you, thank you. You're looking amazing. Thank you. Dress yaku twasisya, approximately dollars siana ata mũndũ ũkwĩtwa Gladys? Nĩ ndĩsĩ, 100,000 nĩ dollars siana ata? 100,000 Kenya shillings. We, okay. How much is a dollar? It's 128. Mashabiki, kama mashabiki matutavye nũndũ imwe asomu. Katika comment section tutavye hii 100,000 Kenya shillings ni dollars siana ata. By the way, wow. So, mũndũ kwĩtwa Gladys, dress nĩ ngili iana, makeup plus budget nĩ mbesa siana ata? O 150. 150,000. Plot Kamulu, wĩ mũtati. Mashabiki maitũ, ũsu nĩ mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya, nĩwe wĩ mweni waitũ. Na twetha tũineenania. So mashabiki, tafadhali, etha ndũmwatĩte kũrĩa katika social media, tafadhali make sure nĩ wa subscribe account-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya. Alafu makuatie kũ katika social media handles? Nĩtawa Gladys Kanya YouTube, Gladys Kanya Facebook, Gladys Kanya TikTok. Yani mimi tu ni Gladys Kanya. That is. Ve shabiki ũtonya kwĩtha kwenda kũ reach. Maybe ũmũnenge advice, kana mũneenanie, kana ew'o nesa aineena naku. Maybe no ũmũnenge namba ya simũ. No nĩnengane namba ya simũ. Namba yakwa ya simũ nĩ 0713 647 350. Yes. So tafadhali, etha wĩ mũndũ kwenda reach mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya, nĩwanengane namba yake nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneena nake vau. So mashabiki maitũ, stay tuned. Twĩtha twĩmwetea updates one on one. So may God bless you. Ndũkathi vaasa.